Le lion et le moucheron. Va-t'en chétif insecte excrément de la terre C'est en ces mots que le lion parlait un jour au moucheron. L'autre lui déclara la guerre. Penses-tu, lui dit-il, que ton titre de roi me fasse peur ni me soucie Un bœuf est plus puissant que toi. Je le mène à ma fantaisie. À peine il achevait ces mots, que lui-même il sonne à la charge, fut le trompette et le héros. Dans l'abord, il se met au large, puis prend son temps, fond sur le cou du lion qui le rend presque fou. Le quadrupède écume et son œil étincelle, il rugit. On se cache, on tremble à l'environ, et cette alarme universelle. Est l'ouvrage d'un moucheron. Un avorton de mouche en cent lieux le harcèle. Tantôt pique l'échine et tantôt le museau, tantôt entre au fond du naseau. La rage alors se trouve à son fait montée. L'invisible ennemi triomphe et rit de voir qui n'est griffe ni dent en la bête irritée, qui de la mettre en sang ne fasse son devoir. Le malheureux lion se déchire lui-même. Fait résonner sa queue à l'entour de ses flancs, bas l'air, qui n'en peut mais, Et sa fureur extrême le fatigue. Là-bas, le voilà sur les dents. L'insecte du combat se retire avec gloire. Comme il sonne à la charge, il sonne la victoire, Va partout l'annoncer, Et rencontre en chemin l'embuscade d'une araignée. Il y rencontre aussi sa faim. Quelle chose par là nous peut être enseignée J'en vois deux, dont l'une est qu'entre nos ennemis les plus à craindre sont souvent les plus petits, l'autre qu'au grand péril tel a pu se soustraire, qui périt pour la moindre affaire.